Hepsi kül oldu yemin ederim. Hepsini çektin değil mi? Hem de pırıl pırıl. Helal sana. Lan böyle kahpelik mi olur lan? İnsan mısınız lan? İnsan mısınız? Alo, kaydettin mi görüntüleri? Hem de her saniyesi. Bu görüntüleri internete verirsek ne olur biliyorsun değil mi? Yer yerinden oynar. İnterneti karıştırma. O görüntüler bana başka bir iş için lazım. Mekana geç, orada beni bekle. Tamam. Yürüyün, gidiyoruz. Komutanım, bölgeye acil ambulans helikopteri sevk edilmesi lazım. Helikopter gelse ne olacak abiciğim? Her şey yanmış. Nefes alan ne varsa kül olmuş. Asla zalimlerin yapacağı şeyden Allah'ı gafil sanma. Ancak Allah onların azabını öyle bir güne bırakıyor ki o gün o gözler korkudan dikilir kalır. Hafız nereden geldi bu füze? Hafız! Komutanım, komutanım. Bir sen eksiktin canım benim. Bazen de vazgeçmeyi bileceksin ama. Yerin dibine de girsen bırakmayacağım peşini. Sen ne inatçı şey çıktın böyle. Uzaya gitsek peşimizden geleceksin canım benim. Abi, etkili atış için uygun pozisyon yok. Boşa sıkıyoruz. Paniklesin de devirsin aracı değil sıkıyoruz. Çeneniz değil, eliniz çalışsın. Bunlar zaten uyarı atışı. Peki,
istedin? Gel bakalım. Alo. Hazırlıklar tamam mı? Tamam. Fazla vaktimiz yok ona göre. Kuş peşimde. Aga bas gaza bas, tuzağa çekiyorlar komutanıma, bas. Abi patlamasın araç. Allah korusun oğlum, Allah korusun. Aracı kontrol edin. Komutanım ne oldu? Araç boş gitmiş. Ne çabuk? Kuş olup uçmadı ya. Bilmiyorum ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum, gitmiş. Sancar mı? Bilmiyorum. Komutanım. Aga. Bir dahaki sefere canım benim. Komutanım. Bu adamın bir hesabı var. Sürekli bize bir mesaj bırakıyor. Onun ben hesabını... Nereden buluyor bu cesareti anlamıyorum ki. Onun ben cesaretini... Tamam Keşanlı. Komutanım böyle puşluk olur mu? Kaç askerimizi şehit etti bu herif. Maalesef Tugay komutanımızda da. Dur. Bir araba çalmadığımız kalmıştı. Ne yapalım? Veririz parasını. Yoksa kuyruğu sıkıştıracağız. Tut şunu. Hızlısın kardeşim. Nerede bu kablolar? Kardeşim bütün kapılar açılır. Nasılsın? Az önce ülkemde insanlar öldü. Sen bana nasılım diye mi soruyorsun? Biz de senin sayende terör örgütünü çökertecekken en önemli bağlantımızı kaybettik. Onlarca insanın değil, binlerce insanın ölümünden sorumlu olan bir terör örgütünden bahsediyorum. İnsan duygularına yenik düşebiliyor. Yüzlerce masumu öldüren bir köpeğe acımamı mı bekliyorsun sen? İnsanım ben de, anlıyor musun? Tamam. Şimdi bunların konuşmanın zamanı değil. Zamanı abi. Şimdi tam zamanı. Fransız istihbaratından biriyle dostuz diye her operasyonda zırt pırt karşımıza çıkmak zorunda mı bu sürpriz yumurta? Suç bende mi yani? Senin suçun. Aşık olmasaydın o zaman. Sen bu kıza aşık olmasaydın şimdi büyük beyin asistanla yaşıyor olurdu. Ben de ölü. Öyle mi? Gerekiyorsa ölmeliydin.
Öldürseydiniz o zaman. O zaman o herifi sorgulardınız. Büyük bey midir ne boksa onun da çetesini çökertirdiniz. Öldüremedik işte. Niye öldüremedik? Fethi Bey sağ olsun. Öldüremedik seni. O zaman kendi beceriksizliğini benim üstüme atma. Benim beceriksizliğim öyle mi? Sana nasıl asker onur gösterirdim. Yat kalk bu adama dua et. Lafta değil icraatta göstereceksin sen onu. Ya bir kesin be! Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorum? Bütün hırsını kızdan çıkarıyorsun. Görmüyor musun halini? Görüyorum. Sen bizim halimizi görüyor musun? Görüyorum. Sorun da bu zaten. Bu saatten sonra elimizden bir şey gelir mi? Ne yapıyoruz lan? Görevimizi yapamıyoruz. Komutana yalan söylüyoruz. Üstüne üstlük hiçbir boku başaramıyoruz. Üstüne üstlük sürülüyoruz. Niye? Aşık olduk. Lan aşk bizim neyimize? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle aşkın ızdırabını sikeyim avcı. Ay bu gittikçe kilo oluyor Fatma. Maşallah. Topaç oldu, topaç. Vallahi doymuyor abla. Gece gündüz emmek istiyor. Maşallah, maşallah. Emecek tabii. Annem, bebek dediğin ne yapacak? Emecek, büyüyecek. Anne sütü bu dönemde çok önemli. Annem. Erdem abi aradı mı hiç? Bizimkilerden bir haber var mı? Yok, aramadı. Dur bir bakayım. Vallahi sana zahmet abla ya. Bu aralar daha bir içimi yiyor Hafız göreve gidince. Dur hemen kötüyü çağırma. Olur öyle şeyler lohusalıkta. Daha duygusal olursun, normaldir. İnşallah öyledir. Buna bir şey olmuş, ben bir bakayım. Nazlı. Haberin yokmuş gibi yapacaksan hiç gerek yok anne. Babam her şeyi söyledi. Birlikte karar almışsınız. O nasıl laf o? Niye böyle bir şey yapayım ki? Madem her şeyi biliyordun neden bana söylemedin anne? Neden babamın sürpriz yapmasını bekledin? Kötü bir sürpriz olmuş anlaşılan. Ben mutlu olacağını düşünmüştüm. Anne babam beni Karabayır'dan zorla gönderiyor ya. Sen ne ara Karabayır'da kalmaya karar verdin? Zaten gidip eğitimine devam etmek istemiyor muydun? İstiyordum ama yani en azından önce bana sorabilirdiniz. Ha, sana sormadığımız için bu üzüntün yani. Bak kızım, bu senin için çok iyi bir fırsat. Türkiye'nin en iyi okulu, yurt dışından en kaliteli hocalar geliyor. Biliyorum anne, bana okul övmene gerek yok. Ne güzel işte, niye ağlıyorsun o zaman? Çünkü gitmek istemiyorum anne. Ateş yüzünden mi? Ne alaka ya? Bir dakika ya. Sen söyledin babama değil mi? Babam sen söylediğin için gönderiyor beni. Anne böyle bir şeyi nasıl yaparsın ya? Nasıl söylersin babama? Anne kızınım ben senin ya, kızın. Bana sesini yükseltme. O da benim eşim. Kaç yıllık kocam. Ben ona hiç yalan söylemedim. En azından kızının mutluluğu için söyleyebilirdin ama. Keşke o kadar basit olsa. Mutlu olacağınızı bilsem ağzımı bile açmazdım. Sen gidip babama söyleyene kadar ben gayet mutluydum ya. Halletmiştik biz her şeyi.
Çocuk olma. Neyi hallettiniz? Baban hiç öğrenmeyecek mi sanıyordun? Daha ne kadar saklayacaktınız ondan? Siz sakladıkça arkanızdan gelen fırtına büyüyor, görmüyor musunuz? Büyürse büyüsün ya. Biz el ele verip dururduk babamın karşısında. Kusura bakma, o iş o kadar kolay değil. Sen sadece kendini düşünüyorsun. Ateşi de düşün. Sizin için en doğru karar bu. Baban Ateş'e hiç kızmayacak. Ha? Çıkar mısın anne odadan? Nazlı. Anne yalnız kalmak istiyorum. Çıkar mısın odadan? Tamam, nasıl istersen. Ama bana bir gün teşekkür edeceksin. Emin misin buradan alacaklarına? Evet, konuştum az önce. Hadi siz de beklemeyin artık. Ne diyeceksin Sancar'a? Ya ajan olduğunu anlarsa? Anlamaz. Sonuçta patlama oldu. Türk askeri etrafımızı çevirdi. Asistanı öldürdüler. Ben de canımı zor kurtardım. İnanacak mı peki? Bence asıl önemli olan inanacak kadar uzun yaşayacak mı? Eylem. Sakın bir delilik yapma. Sancar'a bulaşma. Yaptıkları yanına kâr mı kalsın? Tabii ki kalmayacak. Ama böyle de olmaz. Adama bulaşırsan yaşatmazlar seni orada. Artık gerçekten umurumda değil, biliyor musun? Benim umurumda ama. Hem ne olacak, Sancar'ı öldürünce her şey bitecek mi? O gidecek, yerine başka Sancar gelecek. Biliyorum. Ama ben artık gerçekten çok sıkıldım bu oyundan. Hem dünyadan bir pislik eksilmiş olur yani. Eylem. Eylem lütfen. O pisliğin canı senin canından değerli değil. Hem yakında zaten inini başına yıkacağız. Söz ver bana aklından geçeni yapmayacağına. Söz ver. Tamam, söz. Her şeye rağmen seni çok seviyorum. Ben de. Efendim Nazlı? Ateş. Döndünüz mü? Yok. Daha dönmedik. Ama döneceğiz, merak etme. Sana kötü bir haberim var. Ne oldu? Babam. Erdem Yarbay'ıma bir şey mi oldu? Ona değil de bana olanlar oldu. Annem gidip her şeyi babama anlatmış. Babam bizi biliyor yani artık. Şimdi görev meselesi belli oldu. Ne görevi? Görev çıktı Nazlı. Yurt dışına gidiyorum. Yurt dışı mı? Babam da beni İstanbul'a gönderiyor. Sözde eğitim içinmiş. En azından seninki daha iyi. Ülke sınırları içindesin. Resmen sürüyorlar bizi Ateş ya. Böyle olacağı belliydi. Yapacak bir şey yok. İyi de biz kötü bir şey yapmadık ki. Neden böyle yapıyor babam? Erdem Yarbay'ım yanlış bir şey yapmıyor. Gereken neyse onu yapıyor. O da kendince haklı. Ayrılmamız mı gerekiyor yani? Kavuşmak bu kadar zorsa elden ne gelir ki?
Bütün bu kaçırılma olayları babanızı Karabayır'a çekmek için düzenlenmiş olabilir diyorsunuz yani. Evet. Aynen öyle. Önce benim kaçırılmam, sonra babamın öldürülmesi bir tesadüf mü sizce? Polis teşkilatımız vermiş olduğunuz ifade doğrultusunda gereken incelemeleri yapacaktır. Hala bir delil yok mu? Otopsiden, o kadar incelemeden sonra bir şey bulamadınız mı? Bunu babama kimin yapmış olabileceğini gerçekten aklım almıyor. Şu an soruşturma gizlilikle yürütülüyor. Dosya hazırlanınca tabii ki sizinle paylaşacağız Bahar Hanım. Ben sadece babamın katillerinin bulunmasını istiyorum. Hem de bir an önce. İnanın biz de aynını istiyoruz. Benim yapabileceğim bir şey olursa ben her zaman buradayım. Ama ne olur o katilleri bulun. Bulacağız. Teşekkür ederim. Bu adamın bizim için ne kadar önemli olduğunu farkındaydınız değil mi? Evet komutanım. O zaman eyleme neden engel olmadınız? Bu senin zafiyetin mi avcı? Sürekli eylem yüzünden böyle zafiyet göstereceksen senin de yerini değiştirelim. Komutanım, avcının suçu yok. Ortada zafiyet de yok. Eylem patlamayı engelleyemeyince gidip adamın kafasına sıktı. Biz de bunu öngöremedik. Bir daha böyle bir şeyle karşıma gelmeyin. Size bir görev veriliyorsa şartlar ne olursa olsun yerine getireceksiniz. Siz özel kuvvet askerisiniz, unutmayın. Şimdi çıkın dışarı. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Gel Yavuz. Ne durumdayız? Var mı gelişme? Bütün Ankara ayakta. Genelkurmay'dan haber bekliyoruz. Bu saldırının karşılığı en kısa sürede verilecek. Agah hakkında bilgi edinebildik mi? Maalesef. Alışıldık bildik bir tablonun çok ötesinde bir durum. Bütün araştırmalarımıza rağmen net bir bilgi edinemiyoruz. Adam resmen bize dalga geçiyor. Yani yakalanamayacağından o kadar emin ki o işaretleri bırakabiliyor. Kamyona füzeyi o attı. Ama üste saldıran Sancar'dı. Yani Sancar bize agahı verebilir. Aynen öyle. Genelkurmay'ın emri de bu yönde. Hem Sancar'ın dünyasını başına yakacağız, hem de konuşturup Agah'ın yerini bulacağız. Hazırlıklı olun. Şafak'ta bir operasyon olabilir. Emredersiniz. Yalnız time destek gerekiyor. Keşanlı'yı Ankara'ya göndermemiz lazım. Kulağında problem var. İkidir tekliyor. Hem bize hem kendisine sıkıntı yaratacak. Tedavi olması lazım. Akşam Ankara'ya gidecek bir helikopter var. Hemen onunla gitsin. Tamam. Karabatak'ın görev emri. Görev emri mi? Yurt dışına gidiyor. Sebep? Sebebi yok. Görev bu Yavuz. Sen biliyor muydun? Biliyordum komutanım. Engel olmaya çalıştım. Ama dinlemediler, öyle mi? Maalesef. Yurt dışı olması şart mı? Görev yerini ben seçmiyorum Yavuz. Yani bu benim tasarrufumdaki bir şey değil. Sadece ateşi timimde bulunduramayacağımı ifade ettim. Biliyorsun, bizim dünyamızda kurallara uymazsan bedeli her zaman ağır olur. Biliyorum komutanım.
Karabatak gibi bir askeri çok arayacağız ama. Emir verdim, araştırıyoruz. En az onun kadar iyi bir asker bulacağız. Merak etme. Öğle saatlerinde çıkan çatışmada 12 askerimiz ve Tugay Komutanı Turgeneral Korhan Zengin şehit oldu sayın seyirciler. Ani yapılan saldırıda saatler boyu kahramanca çatışan askerlerimiz sınır hattı üzerinde oluşturulan üssü kahramanca korudular. Turgeneral Korhan Zengin'in üst bölgesinde görevli askerlerimizi yerinde görmek üzere gittiği sırada başlayan çatışma kahraman askerlerimiz tarafından bertaraf edilse de teröristlerin kurduğu hain tuzak Turgeneral Korhan Zengin'le birlikte Komutanım, var mı bir gelişme? Şimdilik yok. Hazırlıklı olun. Her an bir şafak operasyonu olabilir. Sancar'ın yerini tespit etmeye çalışıyoruz. Gidelim komutanım. Alalım nefesini o şerefsizin. Gideceğiz. Tabii önce eylem davranmazsa. O ne demek? Fransa'daki patlamadan haliyle Sancar'ı sorumlu tutuyor. Bir delilik yapmasından korkuyorum komutanım. Madem böyle bir risk var, niye bıraktınız oğlum kızı? Konuştuğumuzda yapmayacağına dair söz verdi. Ama emin olamıyorum. Arıyorum, telefonu kapalı. Ben Eylem'in telefon numarasını istihbarata vereyim. Sinyal aldığı zaman nerede olduğunu öğreniriz. Tamam. Keşanlı gel benimle. Gelin komutanım. Efendim? Feyzullah. Merak ettim de haberleri izledim. İyi misin? İyiyim. Yani fiziken iyiyim. Yara bere yok. Çok şükür. Çok korktum sana bir şey oldu diye. Haberlerde isim de vermeyince. Merak etme. Merak ediyorum. Bir ömürde merak etmeye razıyım. Bir şey demeyecek misin? Diyecek bir şey yok. Beni istemeye geliyorlar. Babamın bir arkadaşının oğluna. Babam da zorla vereceğim diye tutturdu. Hayırlı olsun. Bu mu yani? Allah mesut etsin. Beni bir daha aramasan iyi olur.
Ne yapacağız senin bu kulak meselesini? Ben iyiyim komutanım. İlaçlar iyi geldi. Öyle ara sıra şey oluyor ama... Lan kendine yalan söylüyorsun. Eyvallah da bari bize söyleme. Vallahi iyiyim. Bak kapatayım kulağımı. Konuş, seni duyacağım. Konuş bak. Onun için mi operasyonun ortasında tilki görmüş tavuk gibi dolanıyordun? Komutanım vallahi alındım şimdi ha. Bir Keşanlı asla düşmandan korkmaz. Lan ben onu mu diyorum? Ne diyorsun komutanım? Ankara'ya gidiyorsun diyorum Keşanlı. Ankara mı? Evet, hemen bir saate seni helikopterle sevk ediyoruz. Gidiyorsun, ameliyatını oluyorsun, sapasağlam geri dönüyorsun. Ameliyatı nereden biliyorsunuz? Burası özel kuvvetler taburu. Ben de senin tim komutanınım. Hatırladın mı? Senin attığın adımdan içtiğin suyun tadına kadar bilirim ben. Hadi beni yorma. Git hazırlan. Hadi Keşan. Ya komutanım iyi diyorsun, hoş diyorsun da... her gün başka bir çatışmadayız. Savaş dibimize kadar gelmiş. Ben sizi bırakıp nasıl gideyim ya? Yarın operasyonda o kulağın yüzünden birine zarar gelse... veya bir arkadaşını tehlikeye atsan... yaşayabilir misin? Yaşayamam. O zaman git tedavini ol gel. Erdem Yarbay'ımla da konuştum. Tedavi ise tedavi, ameliyatsa ameliyat. Bu iş çözülecek. Anladın mı? Anladım komutanım. Anladın mı? Emredersiniz komutanım. Köpekler bulmuş. İyi gömememişsiniz. İyi gömseydiniz de bir şey değişmezdi. Çünkü burada köpekler çok iyi koku alır. Bir et çürümeye başlamışsa, yerin 7 kat dibinde de olsa kokusunu alırlar. Tıpkı benim gibi. Bu işi kimin yaptığını biliyorum. Kokusunu alıyorum. Şu anda burada. Aramızda. Bunu fazla yapan. Öyle değil mi? Eyvallah dayıoğlu. Siz numarayı takibe alın. Sinyal gelir gelmez de bize haber verin, tamam mı? Bak gözünü seveyim, bu iş çok önemli. Bu Sancar denen şerefsizin yerini tespit etmemiz lazım. Tamam dayıoğlu. Tamam, bir şey olursa haber verirsin. Eyvallah. Komutanın numarayı istihbarata verdim. Eylem telefonunu açtığı anda bize haber verecekler. Yerini tespit edebileceğiz. Güzel. Görev emrini al. Gidiyoruz ha. Sana dedik oğlum o kadar. Vazgeç şu işten diye. Dedin de komutanım. Aşk işte. Derdi ayrı güzel, dert çektiren ayrı güzel. Çekiyor be namussuz. Gel buraya gel. Yarın akşam uğurluyoruz seni, tamam mı? Vatan sağ olsun komutanım. Gidiyorum ama gözüm hiç arkada kalmayacak. Siz bu timi komuta ettiğiniz sürece sizin sırtınız yere gelmez. Eyvallah.
Şimdi bir kere soracağım. Eğer istediğim cevabı alamazsam... bu işi yapanın cezası daha ağır olacak. O köpeklere yedireceğim etlerini tek tek. Fazıl'ı öldüren hain kimse öne çıksın. Demek daha acılı bir ölüm istiyorsun. Peki. Öyle olsun. Vay şerefsiz. Demek burnumuzda yılan beslemişiz ha. Benim mekanımda, benim en yakın adamımı öldürme cesaretini sana kim veriyor? Sancar, ben yapmadım. Ben masumum. Masum. Ulan bu topraklarda kimin yakasına yapışsam ben masumumdur. Ulan bir tek ben miyim günahkar olan? Götürün. Bağlayın şunu. Ben yapmadım. Ben masumum. Masum Sancar. Sancar acı bana. Biliyorsunuz ki bugün Fransa'da bir patlama oldu. Biz bir Türk ordusunun komutanını temizlerken aynı anda Fransa yerle bir oldu. Herkes bizim ne kadar kuvvetli, ne kadar güçlü bir örgüt olduğumuzu gördü. Gücümüzle dünyanın dört bir yanına korku salıyoruz. Çok yaklaştık. İstediğimizi almaya, kendi imparatorluğumuzu ihlal etmeye çok az kaldı. Çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa! Bunların hepsi eylem sayesinde oldu. Belki bugün Fazıl'ı kaybettik. Fakat en az onun kadar değerli bir dava arkadaşı kazandık. Helal olsun sana. Safvan nerede? Öldü. Öldü mü? Patlama nasıl oldu o zaman? Ne bu şimdi? Meşgule attı. Meşgule atmadı. Patladı. Sen patlattın. Patlama emrini verdikten sonra Türk askeri etrafımızı sardı. Onu öldürdüler. Ben de zor kaçtım. Helal olsun. Senin gibi 10 tane daha adamım olsa hiç kimse bize yanaşamaz. Hadi git dinlen. Bundan sonra benim sadece en yakın adamım değil, kadınım da olacaksın. Gece görüşürüz.